Ndi nthawi ya nkhani mwatsatanetsatane madzulo ano kuchokera kuno ku Times Television, TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page, ndipo muli ndine Wonder Msisia. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati boma likuchita chilichonse chotheka polimbikitsa ochita malonda. NIF yaopseza kuti iyamba kumanga onse okanika kubweza ngongole. Mu nkhani zina, chipatala cha Kamuzu chakhazikitsa malo apadera anthu odwala COVID ku msonkhano wa SADC. Tili ndizi ndi zina zambiri, tiyeni tikhalire limodzi. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati boma likuchita chilichonse chotheka polimbikitsa ochita malonda ku Malawi kuti asabwerere mbuyo pa ntchito yawo. Achakwera alankhula izi pamene amatsekulira msonkhano wolimbikitsa nzika za dziko lino kukhazikitsa ntchito zawo za malonda mu mzinda wa Lilongwe. Taonga Sabola nalikonko ndipo waza ndi zambiri. Polankhula pamene amatsekulira mkumano wa malonda mu mzinda wa Lilongwe, Achakwera anati dziko la Malawi lili ndi madera ambiri amene a business akhoza kuchita malonda nkumapanga phindu. Iwo anati nthawi yakwana tsopano kuti Amalawi eni ake azikhala patsogolo ndikumayika ndalama zawo m'dziko muno popanga business zosiyanasiyana. Malingana ndi Achakwera, ngati dziko la Malawi lingakhale ndi mabizinesi amphamvu zingathandize kuti dziko lino likwaniritse maloto ake opanga ntchito 1 miliyoni. Iwo anati so business zamphamvu zingathandize kuti dziko la Malawi likhale ndi mizinda yosiririka. Ndipo polankhula moyambirira, nduna ya zamalonda Sostin Gwengwe anati dziko lino lapangitsa msonkhanowu kudzera pa makina a kompyuta chifukwa cha matenda a COVID-19. Ndipo mmodzi mwa akuluakulu aku Malawi Investment and Trade Center Apirira Kafaka Moyo ati msonkhanowu ndofunika kwambiri pa ntchito zotukula malonda m'dziko muno. Cholinga cha mkumano umenewu ndikuti anthu adziwe ma investment opportunities amene alipo, ma businesses amene anthu akhoza kubwera ndikumapanga mu ma sectors osiyana-siyana. Komanso forum iyi imapanga target kwambiri the agriculture and the agro-processing komanso manufacturing. So timafuna kuti anthu adziwe kuti ma opportunities iwo ndi ati. Amalonda opitirira 50 ndi amene akutenga nawo mbali pa mkumano wa Domestic Investment Forum. Bungwe lobwerekesa ndalama kwa achinyamata ndi amayi la National Economic Empowerment Fund NIF laopseza kuti liyamba kumanga onse okukanika kubwenza ngongolezi. Mkulu wogwirizira ku bungweli Humphrey Mjetseni walankhula izi pamene amakaonekera ku komiti yoona zachuma ya ku nyumba ya malamulo lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Wezi Gausi ali ndi zonse mu nkhaniyi. Ngongole ya NIF inabwera atathetsa ngongole yotchedwa Malawi Rural Development Fund MADEF mwezi wa Septembala mchaka cha 2020 kuti iziona ntchito za ngongole zing'ono-zing'ono. Mjetseni wati pa ndalama zokwana 6.4 billion kwacha zimene anabwereketsa ndi ndalama zokwana 539 million kwacha zimene atolera. Iwo ati izi zili choncho kamba kakuti panalibe ndondomeko yoyenerera yotolera ndalamazo komanso kuti andale analowererapo. Malinga kukambirana kwathu ndi aphungu a nyumba ya malamulo amene anafunsa kuti titha kufikira pati ndi ntchito imeneyi. Nkhawa yawo inalionera kuti tichite machawi kwambiri tafikira anthu ambiri amene ali ku ma constituency kwawo amene sanalandire ngongole pakadali pano. Wapampando wa komiti ya chuma ku nyumba ya malamulo Gladys Ganda wati komiti yamva mavuto amene NIF imakumana nawo. Iwo ati anthu akuyenera kubweza ngongole ku bungweli kuti ena apindule nawo. Ndi bwino kuti ndalama zimene zikaperekedwa zikangana anthu amene akufika kumudzaja chifukwa NIF ankayika kuyambira kale 2005 ena kuti ikatumikira anthu akumudzi osala anthu antawuni kuti akupeza bwino ndikale. Ndi ndalama zimene zikafikira anthu amenewo ndife kuti yesesa kuti ndalama imene ayipeze kuti aliyense makwena ali kumudziko ikamfikire. Pakadali pano bungwe la NIF lapempha komiti kuti liwapemphere ndalama zowonjezera zokwana 20 billion kwacha kuti akhale ndi ndalama zokwana 50 billion kwacha kuthumba kwawo. Iwo ati izi zithandiza kuti komiti ipereke ndalama zokwana 200 million kwacha ku constituency iliyonse m'dziko muno. Ndipo wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Saulo Chilima
wati ndi okhutitsidwa ndi zokonzekera zomwe zachitika pa chipatala cha Kamuzu Central pomwe dziko lino likukonzekera msonkhano wa SADC. Achilima alankhula izi ku chipatala cha Kamuzu pomwe anamaliza kuyendera malo osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe. Rebecca Chimjeka walemba ripoti ili lomwe akuwerenga ndi Matthews Kasanda. Achilima ati ndiokhutira ndi mmene akuluakulu oyendetsa chipatala cha Kamuzu Central mu mzinda wa Lilongwe akukonzekera, ndipo ati ndiokhutitsidwa kukafotokozera mtsogoleri wa dziko lino ntchito yokonzekera msonkhanowu yomwe akuluakulu pa chipatalachi akugwira. Koma ukhondo uli kuno ndiye zimene timafunazo zili bwino kwambiri kuti mawodi komanso malo monse amene tayendamo mukuoneka maukhondo. Ndipo pomalizira kuja ku BICC ntchito idakalipo chifukwa ndi kumene kuti tidzakhalire msonkhanowo, ndiye tikuona zosuntha-suntha mipando, matebulo komanso mbali ya hotelo pena ndi pena panali pofuna kusintha zinthu ngati makapets ndi zina zotero. Ndiye tinganene kuti chithunzithunzi cha ku BICC tikonza kuchika kuti tili pa 85%, koma pofika loweruka zikhala kuti ntchito imeneyi yamalizika. Pa ulendo mkulu wa chipatala cha Kamuzu Central, a Jonathan Ngoma anatengera Achilima malo osiyanasiyana apadera omwe akonzedwa pa chipatalachi pokonzekera msonkhano wa atsogoleri a mayiko akumwera kwa Africa. Achilima anakayenderanso malo ogona alendo komanso ochitiramo misonkhano osiyanasiyana mu mzinda wa Lilongwe omwe azagwiritsidwe ntchito pa mkumanowu. Nduna yoona ubale ndi mayiko ena a Elson Howankaka, wachiwiri kwa nduna yoona za malo a Abidamiya ndi nduna za umoyo akhumbize Kandodo Chiponda anaperekeza Achilima pa ulendowu. Ntchito yolimbana ndi nthenda ya COVID-19 itakukhala yovuta mboma la Nkhatabe pomwe makina awo opangira mpweya akhala kwa miyezi yokwana 6 asakugwira ntchito. Izi zachititsa kuti chipatalachi chizigula mpweyawu ku Lilongwe zomwe zikuwatengera ndalama zochuluka. Patience Lunda walemba ripoti lomwe wawerenga ndi Feston Malekezo. Mkulu wa zaumoyo mboma la Nkhatabe amwatikonda mbendera anati makina awa amakonzedwa ndi anthu a ku South Africa okha popeza kuti ndi ovuta komanso anazalidwa ndiwo. Malinga ndi ambendera, munthu mmodzi amene akudwala mwakayakaya nthenda ya COVID-19 amafunikira masilinda 3 ampweya, ndipo kamba kakuchuluka kwa anthu amene ambadwala nthendayi zikufunikira kuti iwowa azikhalanso ndi mpweya ochuluka. Nsabatayi chipatala chachikulu cha Nkhatabe mwapezeka anthu okwana 4 amene adwala zakayakaya nthenda ya COVID-19, ndipo anthu 3 ena amwalira ndi nthendayi. Malinga ndi malipoti, kontraktayu anapasidwa kale ndalama zokonzera makina opangira mpweyawa mwezi wa Januwale chaka chino, koma kufikira pano sanabwere kuti azakonze. Mawu ake mkulu wa bungwe la Malawi Health Equity Network George Jobe apempha unduna wa zaumoyo kuti ionetsetse kuti makina awo akonzedwa msanga pamene muliri wa COVID-19 wayamba kubuka modetsa nkhawa. Jobe anati pakufunikiranso kuti anthu aku Malawi kuno makamaka okonza zinthu ngati izi aphunzitsidwe imene angakonzere makina okonzera mpweya. Poyankhulapo pa nkhani naye katswiri wina wa zaumoyo ataita Stivala ati nkofunikira kuzindikira kuti mpweya ndi chinthu chofunikira kwambiri kwa munthu amene akudwala mwakayakaya osatengera kuti akudwala COVID-19 yokha. Boma la Nkhatabe lili ndi anthu opitirira 300,000. Ndipo unduna wa zaumoyo wati dziko lino liyamba kugwiritsa ntchito katemera wina owonjezera polimbana ndi matenda a COVID-19. Dziko lino likuyembekezeka kulandira katemera wa Johnson & Johnson wokwana 300,000 kuchokera ku boma la United States kudzera ku COVAX facility. Blessings Mpinganjira ali ndi nkhani yonse. Katemerayu ndi Johnson & Johnson, Pfizer, Sinopharm, Sinovac komanso Moderna. Unduna wa zaumoyo wati anthu omwe alandire katemera wa Johnson & Johnson ndi omwe sanalandire katemera aliyense. Ndipo undunawo wati anthu omwe analandira katemera wa AstraZeneca sakuyenera kulandira katemera wa Johnson & Johnson. Mkulu wa Malawi Health Equity Network George Jobe wati kuonjezera katemerayo kuthandizira kuti dziko lino lizipeza katemera mosavuta. Jobe wati kuonjezera katemerayo kuthandiza kulimbana ndi matenda a COVID-19.
mukuonera nkhani mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Zambiri zikatha izi. UNICAF University celebrates the success of 222 students from 49 different countries who have graduated after completing their bachelor's and master's degrees online. Studying with the UNICAF University was for me, during those 2 past years, the biggest opportunity to grow. My immediate experience has been obtaining a much better job. Studying online, I was able to complete my assignments without compromising my career. It's a space that was convenient in terms of learning, that had highly professional tutoring and high standard learning content. The great platform they provided for me enabled me to study even when work. I made it, yes I did, and I encourage Liberian professionals to take advantage and get on board UNICAF. Getting GoTV was the best decision James has ever made. See, finding a good place to watch football was never easy. But it was costly. Until one day, James discovered something big. Now he can finally enjoy the perks of Home Ground Advantage. Get Home Ground Advantage when you get GoTV. For just 19,999 kwacha, you can enjoy the world's biggest leagues and cup competitions this football season. GoTV, love it. takulandirani pamene tikupitilira ndi nkhani zathu mwatsatanetsatane pano pa Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page. Maiko a German ndi United States of America apereka thandizo la zipangizo zothandizira kuthana ndi matenda a COVID-19 lokwana pafupifupi 430 miliyoni kwacha ku nduna wa zaumoyo. Thandizoli alipereka lachinayi mu mzinda wa Lilongwe. Eleni Pindani wadza ndi zambiri mlipoti lomwe wawerenga ndi Audrey Kapalamula. Nduna ya zaumoyo akumbizika ndodo chiponda ayamikira maboma awiriwa kamba kathandizo lomwe apereka ku dziko la Malawi. Achiponda ati katundu amene alandirayu athandizira pa ntchito yothandiza anthu amene apezeka ndi matenda a COVID-19. Iwo atinso boma sili kudalira kwambiri magulu othandiza dziko lino pa nkhani yothana ndi matenda a COVID-19. Aku US atibweretsera katundu wa ndalama za nkhani zokudutsa 70 miliyoni Malawi kwacha. Ndaonanso boma la Germany utipatsanso katundu wa nkhaniso okwana ndalama 360 miliyoni Malawi kwacha. Akatundu osewa ndi amene amatithandizira makamaka koyang'anira ma odwala athu makamaka amene akuvutika ndi matenda amenewa a COVID. Tukamba pano pa jazipata mwathu alipo odusa 320 mmene tukamba pano. Mwinaso pano muna nambala yonjezekera tikaona update ya lero. Kusonyeza kuti tili ndi odwala mzipata mwathu monse nje kuti pafunika kuti ndithu timange nthenje tionetsetse kuti azilandira chithandizo chonse chokwanira. Mmodzi wa akuluakulu ku ofesi ya kazembe ya dziko la Germany Sabine Lindemann ati thandizoli cholinga chake ndikufuna kuthandiza anthu amene akudwala matenda a COVID-19 omwe akufunika kuti akhale mzipatala zosiyanasiyana ndi kulandira thandizo. Malingana ndi Lindemann, katunduyu amupereka ku dziko lino pansi pa ntchito zosiyanasiyana za mdziko la Germany zopititsa patsogolo ntchito za umoyo. Pofika lachitatu, anthu okwana 675 ndi amene anapezeka ndi matenda a COVID-19 mdziko muno. Mpingo wa Kabula SDA watsegulira ntchito yomanga kachisi watsopano omwe anthu pafupifupi 1000 azipemphereramo. Mwambo wotsegulira ntchitoyi unachitika ku Kabula mu mzinda wa Blantyre. Polankhulapo mlembi wa Malawi Conference mchigawo chakumwera a Patriarch Chaluchalu ati nyumba yatsopanoyi idzipereka malo abwino opembedzera kwa Akhristu a mpingowu.
ena akabulaona kuti nambala yawo yachepa aganiza zomanga nyumba imene ikhale yosanjikizana malo atatu ndipono chalichi chawo nchonotino achika kuti mudzakhala malo okhalamo anthu oposa 1000 kwa ife mu mpingo wa Seventh-day Adventist kukhala ndi chalichi mmene chachino akuchiganiza kuti chikhalire kukhala koyamba andi chikhala chalichi chabwino kwambiri chokongola kwambiri muno Blantyre komanso angakhale mwina m'Malawi monse paifwa chaichi mukandifunsa kunena kuti ntchito ndiyofunikira bwanji ndiyofunikira kwambiri. Beyond that mulungu akuti mundimangire nyumba ndikhale pakati panu and ataona kuti nyumba yachepa aona kuti amange nyumba ikulu imene ingathe kufikira anthu onse amene angakhala ali Blantyre muno akufuna kudzapemphera pano pa mpingo wa Kabula. Ndipo anthu ozungulira estate ya Kawalazi mboma la Nkhatabe anachita zionetsero ndi kukapereka kalata ya madandaulo ku boma kamba kuti akuganiza kuti awalandidwa malo. Anthu kuderali afunanso unduna wa zamalo kuti utulutse ripoti loonesa malire a estate ya Kawalazi, ntchito yomwe idachitika kale mwezi wa Disembala chaka chatha. Sam Kalimira walemba ripotire. Motsogozedwa ndi mafumu komanso komiti yomwe imayendetsa zionetserozi, anthu kuderali akuti estate ya Kawalazi ichoke m'malo omwe ndi anthuwa. Gulu la anthu lachita zionetsero zabata kuchokera pa trading center ya Kawalazi makilomita okwana 3 kukafika ku maofesi a Kawalazi Tea Estate akuimba nyimbo zonyazitsa atsogoleri a estate ndipo anakapereka kalata ya madandaulo kwa a Wilfred Kaunda omwe anayimira bwana mkubwa wa boma la Nkhatabe. Kunali apolisi wochuluka munsewu wonse omwe anthu opanga zionetsero amadutsa. Apolisi ena anayima m'malo osiyanasiyana kuzungulira estate pofuna kuteteza katundu ngati anthu akadafuna kuwononga. Poyankhula atapereka kalata ya madandaulo wapampando wa gululi a Patani Gondwe anakuti anthu kuderali atopa kuzuzidwa ndi achitetezo omwe estate imatenga makamaka pa nthawi yomwe anthu akufuna malo awo. Kalata ija yanyamula uthenga wa mkwiyo umene anthu amene azungulira kampani ya Kawalazi ali nawo ndi abwera mumtendere ndi kupereka osayankhulana pakamwa kuti aone madandaulo amene anthu ali nawo kenako akhale pasi ngati unduna aunikire kuti chapangisa zimenezi ndi chani. Abwerese mayankho watipangisa kuti ifeyo tikhutire. Ngati abweresa mayankho kuti tisakhutire mkwiyo umene taubisa pano pawo ndi umene utazaonekere. Poyankhulapo mmodzi mwa akuluakulu a estate ya Kawalazi a Rota Mmanda anati kampani yawonso ikudikira ripoti yochoka ku unduna wa zamalo kuti ibweretse poyera malire enieni okhudza estate. Kufuna kwathu kuti ziwawa izitepo chifukwa kuti chimene chachodesa zonse izi ndi report imene tikudikira kuchoka ku Minister of Lands through a DC. Report ingangotuluka we should see kweli ife tachita encroach kapena the community angachita encroach. Aliyense aziwa position yake kuti zibwaje. Kusamvana polimbirana malo pakati pa anthu ozungulira estate ya Kawalazi kunayamba mchaka cha 2006 ndipo zinafikapo thina mu chaka cha 2018. Estate ya Kawalazi ili ndi mahekitala pafupifupi 8000 ndipo kuli tea, macadamia komanso mbali ina kuli nkhalango. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisadasiyane nayinso mitu yache. Mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera wati boma likuchita chilichonse chotheka polimbikitsa ochita malonda. NIF yaopseza kuti iyamba kumanga onse okanika kubweza ngongole zache. Ndipo mu nkhani zina chipatala cha Kamuzu chakhazikitsa malo apadera anthu odwala COVID ku msonkhano wa SADC. Kumbukirani kuti mutha kupeza nkhani izi ndi zina zambiri pa makina internet pa www.times.mw, pa Facebook pa tsamba la Times 360 Malawi, komanso pa Twitter @Times 360 Malawi. Chonde sambani m'manja pafupi khalani motalikana ndi anzanu komanso valani mamaski nthawi zonse kuti muziteteze ku COVID-19. Munali ndine Wonder Msisiyandu kufunirani usiku wopambana. Pitirani kuonera maprogramu otsatira pompano pa Times Television.
TTV. Goodbye.